Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai kena keu hezie sena tingkum 2025, rimai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Meghalaya gu Chief Minister zai National People's Party, NPP gu National President peu Conrad K Sangma ne Manipur former Deputy Chief Minister Yumnam Joykumar je NPP Manipur State Unit gu President hangge ling ai kau de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Kestri gu Assembly Constituency gene MLA peu Sheikh Noorul Hassan je Working President hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize NPP office Shillong, Meghalaya gene official statement gene liapat kai de lei. Zai tingtia Manipur ge BJP menai NPP me kaheru de lei, kagene BJP government Manipur teikansapme ne chuna Manipur ge kakleube patbe tew ntia lak ze kaukeu dibe ziegene Manipur ge NPP me BJP me je kaherube gene heru ta ra hangge kamkeu ni de lei. Zai Manipur gu Assembly ge NPP me ne seat seruk tei ra lamui lei. Acheu leuse du wang rabe Assembly session ge Manipur ge NPP me opposition bam bia ntau du lei ze kacheu de lei, Congress gu MLAs mina hang mengeu meru ge. Zai Manipur ge kakleube patbe gene peki ge bam chi lak ti ze peki ngga di ze Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, reheuki Imphal ge kereime security guard tâtewbe kau ze tettibe sum mai tingmuî ge hênamkiangna sipai helui chi makme ne gimi ne kap bei ze kahezam lei ze kacheu lei. Zaine Zomato Board of Directors ne ketew kesak pungperume Zomato Company zi Zomato Ltd tew ta di ze kagene Eternal Ltd tew de ra hangge ntak helei gai de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze company zi ne ka tingtie kutei ze bambe Zomato ne kû ta di ze Eternal ne kû dai gu de lei. Zaine Maharashtra Palghar District hênam kangge hênam bak ze kap ra hangge tatbe gene pekangme ne pekangme je hênam bak kangge ngau gai lu ze gimi ne kapbe gene hangkat chai di lei ze acheu zai hangkat kahezam de lei ze acheu de lei. Aipau lam gene ne ka policeme ne mina hang serukme je nîm de lei ze kacheu lei. Zaine Delhi gu AAP MP Sanjay Singh ne zenai bamme ge sa ze BJP me ne Aam Aadmi Party, AAP me je tewkau ra hangge tew ze Delhi election ge Aam Aadmi Party, AAP gu candidate mina hang sename je hangkat ge kecharangkâng crore 15, 15 pei ze lui ndi lei ze kacheu de lei. BJP me ne lui ndibe ziegene AAP gu nta ra hangge sappatme candidate mina hang sename BJP ge herua gai di lei ze kacheu lei. Zaine Maharashtra Thane District ge mpeumi mina hangkat petingkum 24 kau gari tibe mpuiki ge pemie selfie bang ze bam luage gari tibe nzat kakesangbe patbe chimak ze gari tibe nzat kesang ze patbe gene ketau chan di lei ze kacheu lei. Zai United States kedei gu President kachibepeu Donald Trump ne nzenai bamai ge sa ze Israelme ne Gaza ge hereitewbe hereitew loi suai gai dezaine Israelme ne Gaza kedei ze United States kedeime je pei gai ndu lei ze acheu de lei. Neka Gaza ge Israelme je hereitew nga ra hangge United States kedei gu sipaime je lang gai ra hangge nang mak lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei gu former Prime Minister Sheikh Hasina je lungkeubepeu, pepeu Sheikh Mujibur Rahman ki Dhaka ge protest tewme ziemmenam ramme ne dei nsia ni zaine hemi ne lutuan di lei ze kacheu de lei. Bangladesh kedei gu former Prime Minister Sheikh Hasina ne sa ze heki building a tew nsia lu ze bam lu du history a tew nsia chi lak lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.